Kompendium Natura. Po polsku. Dziki bezhebd, sambucus ebulus. Przewiertniowate wygląd. Roślina zielna o wysokości od 50 do 200 cm o odrażającym zapachu. Liście pierzaste z delikatnie piłkowanymi lancetowatymi listkami. Przylistki podobne do liści, lancetowate, piłkowane. Kwiaty małe, białe lub różowo zabarwione, z czerwonymi pylnikami, zebrane w podbaldachy o wielkości od 7 do 10 centymetrów. Owoce kuliste, o średnicy 4 mm, czarne. Siedlisko, polany leśne, zręby, zarośla. Roślina chętnie rośnie na glebach wilgotnych, kamienistych. Rozmieszczenie. Dziki bez hebd występuje głównie w Europie Środkowej i Południowej, w południowej Skandynawii oraz na Wyspach Brytyjskich, gdzie jest zadomowiony. W Polsce jest dość często spotykany, zwłaszcza w południowej części kraju. Okres kwitnienia. Roślina kwitnie od czerwca do sierpnia. Owoce, owoce dzikiego bzu są trujące. Kompendium Natura po polsku.